Fungka hamjo tono hainai tisa anjilan no lamsogo norok bai malaya balukha nakardi nang video upload khaimia jorar mote jora so tini ang maro thanai ni tongo hingke tai tangno phunuknai hini buwan sujak pujani nok tangma rok bom hai wngkha o samutai ni bagui obo norokno phunugono nai tongdi ang channel no kwrwngui so hingke himdi norokno maro thangai phunugono ang khaito tabuk datin basakha tini emne 4:30 hingke basakha bajai mukhang rok subaikha maro kisa thana hini no uansugui tongo hingke tini to ONGC bo thanglak hingke khwnang bo thanglak 30 tariko thanai last so hingke himdi thanglai no maro tinta khongsobo buini aro thangai berai tongnai di mai phungo chathrai phaikha tawke haike berai tongphaikha tin nok lama rok nagiri pati phai oisa har kakbai kha phungo khe busuk nai thongnai di guys lama rok bo sharing bagui acha tongoi dong ruto phai sokbaikha ang maro thangai tongo tabuk so nokno phunugono matni mangpli rokno mat rok bom haingui tongbaikha hingke guys norok kwrwngui tongdi nai ang channel no guys bazar phungni bai borok kari nai non nugui mangkhana mangso dogan khe borok chai yang nai tei sen pore khai mangso dogan khe dati khulungma ba Hey guys, ini football thungnai rok borok kwrwi cherai rok sai no thunglai dong ang tini nokhormani magna wngkha to phunukno kaisa manui phungnai ni phaimani khe special wngkha Durga Puja ni pendel rok nai nokno phunukgano hini phaimani so thangai tongo gana ang adi guys tang sugyako yang phaching nongo haingjak yang khaito tangya puja pendel taklai naithogono norok bo tamhin ang tung naithokjakmano hai ma tongkha isa design rok aro khe abo khe bui phaikha hingke lenglangmani bagui nok swnamoi rijak abo nagi bo haino hingke oro khe prosad rokni agar rokni tongnai na puja nai rok hingke emne khe to design rok bosor botini change ongo takla bo khakhe alada design wngoni hinui kubun design wngoni hinui so design wngkha khe phunugono nokno design complete rok wngkha khe so next vlog o malai laisina friends rok nok bai tini seri bo klaikha mar kheno tini ang bo budbar nok thasing nukha dati no 5:30 bajikho ang phaipro afro mato borok sorry mato ya du lama rogo borok phaibekha bajani dugan rwnai rok mono rokni tini last bazar pujani budbar onek bui jomin thotok so guys norok bai malai lai next vlog o malai balukha nokno video bo phunukmaya upload khai katal rok bo nakar sano nokno norok nang jora remian bagui nokno video upload khai rok phunukma leia so
Narok nakardi ano.